Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masima mau belajar etika batuk dan bersin. Sekarang kan lagi banyak apa? Banyak virus. Virus apa ini? Corona. Yang Hima pasang tadi. Iya, Hima yang pasang ya. Kok nggak bisa dibuka mah? Apanya? Ininya. Bisa. Masima, Mama boleh tanya? Kalau Masima batuk, mulutnya ditutup pakai apa? Oh, tangan, sikut bagian dalam dan tangan. Habis itu cuci Tangan pakai sabun. Kalau misalkan Masima mau pergi main di luar, main sepeda, Hima harus pakai masker. Coba pakai masker yang dari Umi. Bisa pasang sendiri? Bisa ya. Iya, lihat. Wah, cukup. lihat. Nek, lihat, Nek. Iya. Kalau keluar harus pakai masker ya. Iya. Terus harus banyak minum air putih. Wah, ini bawa botol minum. Segar? Minum baru. Kayak rahasia. Kayak rahasia. Kalau nih dikasih Umi ini, nih coba pegang. Nanti Hima mau pasang di mana itu? Di Solo ya? Di rumah Hima ya? Ya. Pasang di rumah Hima. Masima. Ya. Masima senang gak nanti bisa main di sekolah? Senang. Berdoa ya, semoga virusnya cepat hilang biar bisa ke sekolah. Iya, makasih ya udah belajar etika batuk dan bersin. Masima, kalau misalkan Masima bersin, Ya. Itu besar. Gitu. Itu besar. Apa yang besar? Ikan. Gede. Masima, kalau misalkan Hima bersin, ucap apa? Alhamdulillah. Terus Mama jawabnya apa yang dengar Hima bersin? Yarhamukallah. Terus Hima jawabnya apa? Yahdikumullah wa yuslih balakum. Nanti dihafalin ya. Oke, makasih Masima. Dadah dulu. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam murojaah surat Kurois. artinya suku. Kurois. Tubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila fi Quraish. Ila fihim li latasita iwasoi. Ya tuduro paha tabai. Alladhi hatta Ata'amahum mil ju wa amanahum min sawu. hadis menutup aurat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Nanuhinna anturo auratuna. Sesungguhnya kita di dalam menampakkan aurat kita. Bismillah. Lupa Bismillah. nama suratnya dulu. Nama suratnya surat Al-Fil. Artinya Ya. gajah. A'udzu Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro Taro kaifa fa'ala Allah Rob Rob buka
Rubuka. Bi ashabil fil. Wassalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.